مألوفة هي في المدارس الفكرية هي تطوير المنطق، وبالتالي صياغة الأسلوب معين انطلاقا من الاصطلاحات التي يتم التركيز عليها أكثر من غيرها. ومع انتقال مركز الهيمنة في نظام المدينة العالمية إلى أوروبا. ئەی مەوزوعەکی میناک ئەز ببێم ئالی طب دەمێ رأس المال کاتێ تجارتی پێش دکەوێ، دەمێ تجارتی پێش کە ئینسانەتی چون دمینێ. تشتی ئەم ادعا دکن هی الإنسانية وعلم جي تشتكي وصايا تشتكي إنسان الكلاك عبده بسكنه إنسان بعبده بحاسه، فحد تشتكي موضوعي خدار دكافه يعني أو دبي معنى خو حقيقي ناده، فجرك حد تشتك طبيعته خدا بمینه، فدمه به تشتاجي چه دبش جواب بینه جی دور دکافه خیر ام دبن اخلاق انسانيات پشتی و الرأس المال هي حاجة به فقط، يعني أو حاجة بس بيك بينه نجوى زيادة تربي دنا بكي موضوعك خو أساسي دمه في تشتر پیش دکاوه اخلاق شوین دکاوه انسانیت کم دبه دوردا چه دبه جواب جی دخه. نه به زانست و او رسمال هوا پر مهمه نه هم تدو جیان دکن. یعنی سک زانست آمد داریم ما همی کری ماده کری پره سک نو جواب که من دبین چه دبه کره من هر تختر به معنی تو پرو زیاده قزنج کی. نابه یک نابه مثلا اخلاقی گرک اخلاق جواب کن دبه هف جواب کب چه پیوستنه احتیاج خوب چه هست تو کجا حالی دو گرک کم خوب پیش کن و ناف کرن بیوان چی پره گرک تو شهاده که بی کار چه خود قزنج دکی مجالی مهم نه گرک ما بینی خوش بی نخوشنی جوابی نه. صادمه؟ کرم که بود. کرم در بنا راستی بشه که فصل فصل که پرگران سر میجن. ربر آپو چاوا اوروپا میناک تینته. یعنی شورشین گرابینه دا اوروپا دا تشتی گوته چه کرن چاوا علم نکد خدمت جواکی چاوا پره دسلداری پیش کرد و بما انه راس مال خلو داره زیده کردن سلطه زیده بی. يعني إنسان بي إنسان كي مغترب غريب ما جواكي. إنساني مثلاً يعني دبي بلا من وقت جو وقت ونبن طبعاً مرحلة تي كهورتن، طبعاً، مرتبة مثلاً دبي، مؤسسات لفرد بسكة دبي چه؟ دبي مثلاً الاغتراب وسيط الهيمنة الإيديولوجية. يعني دبي جي بلا هون هيمنة كي بخاندني نعم دبين دولتي دسلطار هيمنة خبر دل سر منطقة دبي هيجي بلا بميجيكي إيديولوجي ببن هيمنة نا أم دخوازن أم چما خواندني نا مثلا مثال هوا بالو داري تو بينا به خواندني به پرتوكي دكن جبر ملي إيديولوجي بدا أم خورت بكن أم دسلطاري پره تسريل ميجي منك يعني أم بميجيكي إيديولوجيك خفارة كن سر جواكي تكا في النف جواكي اختلاط بن وك اخطبوك تركي اخطبوك شو ده بده استيقظ ولا بيخ ولا عرض دخيل تشتكي دخيل تدي يشتي حميز دكي دي بيجي ميجيكي ايديولوجيك في جواكي حميز بكن بلا مجد انا مغترب نا غريب نا ازبم والله اما جواكا خوش چاندا خوش اخلاقا خوش سياستا خوش ولات خوش غريبين كتي چما جبر غريزه پره خدای پیش هر تشت پره پره هبت تعيشي پره تنبتنش نا اف فكرة كي پر خطره گرک لسر زانست تأثير نكي لسر خدمتات جواكي تأثير نكي باعتبار دبيجي أقدس المقدسات جواكي أقدس المقدسات تيني زمان دوره اسلوب تكوني هر كار كي بكي نهاد برضه ساروك أبو، مسألة أسلوب چما وقصا مثلا فرد نرخینه، به تاریخ وگرده ده، به مثلا رسمالیه وگرده ده، به پیشکتنه هاتی چه کرن در رسمالیه دا به وگرده ده، یعنی، نتیجه اسلوب، رسمالیه مشاندی گشتی مثلا به مستوا که بلند. نا اسلوب، دمر رسمالیه پیش دکوه و مسئله احتکار چه ده به؟ لسر و احتکاره، اسلوب کی پر، مثلا پیشکتی، اسلوب کی، به حساب هاتی مشاندن لسر و مثلا انتاجه لسر و، برنامه زده هاتی چه کرده؟ لسر اسلوب هاتی مشاندن چاو اکی کار بینن و چاو ده خدمتی خواه کن. Û çawa pê civakê di xizmetî xwe kir. Yanî heva rêkek uslûb li ser hatî meşandin. Îttihadê xelqayî ava û mîladê azadî ava Îttihadê xelqayî ava û mîladê azadî ava. Fatme Lekto, Endama Meclîsa Gelan li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Em ji xelkê Efrînê ne. Em zat Hisalem koçberî koçî Cizîrê bûn. Bi rastî jî di Efrînê de û di Şehba de her tim di akademiyê de ku em çawa kanibin ji bo pêşketina zanistê, fikir, wek kesayeta jin, wek wek civak em çawa kanibin bibin bersiv, helbet perwerde pê gerek e yanî zanebûn gerek e. Ser vê asasî îdeolojiya Rêber Apo Parêzlemên Serok Apo bi rastî jî gelek pencereyên di cîhanê de ji me re vekirin. Yanî gelek ji bo zanista jin, ji bo sekna jinê, ji bo jiyanekî bi rûmet, ji bo jiyanekî rast, em bêjin jiyanekî bi manedar çawa kanibin însan maneyê bide jiyanê. Ev hemî em em baş dizanin di Rojhilata Navîn de di jiyana me de ev me hemî civakê wisa winda kiribû. Ê niha serrastkirinekî ca çawa di jiyana me de em ê çawa serrastkirinekî çêbikin? Bi rastî Serok Apo gelek rê û rêbaz pîşa me nîşan kirin û sûcên ku di civaka de hatî kirin ew sûcane bi nav kirin. Ser vê asasî di pirtûkê pirtûkê Serok Apo de Pirzlemê de gelek balê însanan dikişîne dema me re rûpelin pirtûkê ser hev re diqulibîne. Tu xwe tê de dibînî, tiştê te lê digeriye, lêgerîna te di hundir jiyana te de dema te bersiv nedide, bersiv di wê pirtûkê de me re dibîne. Çawa jin bi hêz bibe, çawa dînamîkiya civakê ev ciwanê di me ku kanibin bibin dînamîkekî rast di hundir civakê de ku jiyanekî rast jî jiyan bikin ku em kanibin serrastkirinekî carekî din jiyanê de çêbikin. Em baş dizanin jiyana me de gelekî teqle hatine kirine, gelekî em bêjin yan jî exlaqên ku ne ji dervayî civakê hatiye nav civaka de me de çand ev hemî di pirtûkê de tê şîrovekirin. Sedema windakirinê çi ye? Avakirinê em ê çawa çêbikin? Em ê çawa sîstema kapîtalîzm ku di hundir civaka de hatiye avakirine berî wê çanda dayik dayikbûnê çawa bû, civaka xwezayî çawa bû, piştî wînê de çawa hatiye hatiye guhartine. Em ê carekî din çawa li xwe bigerin, em ê çawa kanibin carekî din ava bikin û jiyanekî bi hevdi re bikin. Bi rastî Serok Apo gelekî em bêjin qad qad vekirin yanî em bêjin qada siyasî ne, qadê diplomasî ne, qadê aborî ne, qadê civakî ne, qadê hunerî ne, çandinî ye ev hemî bi hevdi re ku em ji ber ku em hemî bi hevdi re ezmeyekî wisa di Rojhilata Navîn de jiyan dikin. Ser vê asasî gelek şoreş Rêber Apo bi hev re dest pê kiriye. Şoreşa jin e, şoreşa ciwana ye, şoreşa çandinî ye, şoreşa hunerê ye, şoreşa ziman e ku me hinda kiriye. Ev hemî bi hevdi re ancak em kanibin bi hevdi re em nas bikin û em xwe perwerde bikin û em baş jî serok nas bikin, em fehm bikin ku em kanibin bi rastî jî bi hevdi re ev nexweşiyê ketinî nav civakê em careke din îlacekî yanî em xwe derman bikin. Em xwe serrast bikin û demê pêş de ev nifşê me yê pêş de em bi hevdu re em civakekî serrast jiyan bikin. Navê min Bêrîvan e, ez ji Efrînê me. Em beşdarî xwendina pirtûkên seroketî bîne. Rexmî zor û zehmetiyên em jiyan dikin di koçberiyê de her tim em jiyan dikin. Lê em dest ji doza xwe û fikra Rêber Apo ê em gandine vê astê ekîd em bernadin. Yek jê şoreşê jinê ye. Em her tim hewldan dikin ku em vê fikrê pêş xînin. Ê duyemîn jî dersa me hero ser qadayê li uslûb e. Tiştî herî muhim e. Ji ber ku uslûb rê û rêbaz e ku çawa em bigihînin armancê xwe. Ji ber vê yanî em çiqas behs bikin dawiyê wê nayê û natê wesifkirin jî. Helbet em dixwazin ciwanê xwe jî tevlî vê fikrê bikin, şopandinê dozê Rêber Apo bin, ji bo ji resmeliyetê dûr kevin, ji bo hîn fikrê xwe de azad bin. Em hewldanê xwe ji bo vê yekê dikin. Navê min Sozdar Kemal Hesen e, ez ji Efrînê me. Ez wek jinik ciwan em derbasî perwerdeyê xwendina pirtûka seroketiyê yê sêyemîn bîn, ez û çend heval xwe. Em di hundir pirtûkê de em hinekî bêhtir emiqîn tê de. Destpêkê me dest bi xwendinê kir, bi rastî pirtûk gelkî giran e. Lê em û fikir û felsefeyê seroketiyê di hundir pirtûkê de yanî gelek tişt xist fikrê me. Ez wek jinên ciwan, wek ciwanekî ez bang li hemû ciwanên me dikin, hemû jinên ciwan dikin ku xwe derbasî perwerdeyê xwendina pirtûka seroketî bikin ji ber ku seroketî qala her tiştekî dike ji hundir pirtûkê de, behsa her tiştekî dike, behsa azadiya jine dike, behsa azadiya ciwanên me dike, behsa tesîrê kapîtalîzma li ser ciwanên me yê ku nû digihînin dike. Bi rastî ger em her yek em wer pirtûka seroketî bixwînin em ê zêdetir xwe nas bikin, azadiya xwe nas bikin, em bigihînin riya heqîqetê, em civakek serbixwe, civakek azad, civakek rêxistinî, civakek ku bigihînê heqîqetê em nas bikin û ew civak jî ê ava bibe bi riya xwendina pirtûka seroketî yê ku me digihînê heqîqetê. Navê me Ebdulhenan Me'mo, ez ji Efrînê me. Em mihecirên ew koçber bûn, em hatin milê Cezîrê, niha em li vir dimînin. Ev demeke çend hêvin em li vêrê ne. Me pêwistî dî ku em xwendina xwe bikin. Bi taybet mecele serok çêkirina kitabê serok dîn olim, me got em li ser wê Xwendina xwe bikin, em li ser wê perwerda xwe bibînin. Di hundir perwerdê de yanî rastîk me dî. Rastiya Serok Apo, rastiya civakê, rastiya dîrokê di her milekî de Serok tehlîl dînane li serok li ser nivîsandî milê iqtisadî de milê aborî de, milê civakî de, milê em bên yanî di her milekî de serok nivîsandî li ser wê me nîqaş kirin, me perwerda xwe dît li ser meselê komîna, li ser meselê civakê çawa civak hev dibigirê, çawa pêşketin were avakirin, yanî çawa meselen em kanibin hîn demê pêş de perwerde ji civakê re, ji derdorê xwe re em çêbikin, em bi civakê re gor gotinê serok, gor tehlîlê serok dînane em bi civakê re biaxivin, em kanibin wê fikrê serok hîn em kanibin di nav civakê de belav bikin bi rengekî civak fêdê jê bigirê, bi rengekî pêşketina civakê çêbibê, yekîtiya em bên gela tê de çêbibê. Yanî perwerdakî bi rastî fêdakî herî herî giranbiha û mezin me jê dît. Navê min Zekiye Bereket e. Ez karê mamostetiyê dikim. Ev demeke em ji xwedî miletê Efrînê ne. Ji Şehbayê em derbazî herêma Cizîrê bûn û ev şeş heyv in em li vira li Rimêlanê me ciyê xwe girtiye. Wek miletê Efrîn vi derê de me em bi cih bûne. Em wek hevalên ji cuda cuda ji saziyên cuda jî em tevlî vi derê bûne. Me xwest em vegerin karê xwe yê esas karê perwerdê. Em wek bi wek sîstemekî perwerdê heftê carekê em dest bi xwendinê manîfesto ê pêncê bikin û ev deh heyv in me dest pê kiriye. Di taybet milê Ebad el Ummî Demokratî ev beş zêdetir me girîngî daye. Ji ber ku niha jî te dît em li hember qonaxekî ne ku çawa şer û pevçûnên ew ew lîstokên ku nav civakê de tê çêkirin me xwest em vî beşê de zêdetir xwe bi pêşxînin û zêdetir jî bi taybet perwerdekirina zetî. Em zetiyê xwe jî zêdetir bi pêş bixînin û hin tiştên erênî em di xwe de bi pêş xînin, tiştên neyînî jî em serrast bikin. Ji bo ku em karin demê em dikatin nav kar û xebatê xwe û teban min got jî hevalê me got perwerdê de ji karên cuda cuda dikin. Ji ber wê jî di nav qonaxê civakê de wê karê beşên cuda de me xwest em dûr de zêdetir li pêşî li ku şaş tên ku tên kirin, meselen gavên ku şaş tên ew însanên ku dixwazin xerabûnekê di nav vî civakê kin em pişê wî tiştî zêdetir bi zanebûn û bi disiplîn em gavên vir de bavêjin. Navê min Ferîd Hemo, ez ji Efrînê me. Bi rastî jî me xwest tenekî di felsefa Rêber Apo de, di bin ala Akademiya Zanista Civakî a Rêber Apo, me xwest tenekî em tev vê grûbê bin, em vê grûbna jî bi hev re ava bikin. Hin hevalên me li vir xwestekê wan jî hebûn. Li ser vê esasî me grûbek xwe ava kir. Li Girgêrekê û Rimêlanê. Yanî hefteyê carek em tên hinekî felsefa Rêbertiyê em dixwînin, em bi hev re nîqaşê parve dikin. Em her kes para xwe em jê digirin yanî. Yanî demeke me dest pê kirî parêznameyê seroketiyê em dixwînin, ê bi rastî jî yanî ferqekî mezin ket yanî. Ka zanebîna me berê ka aniha. Yanî her carê em tên perwerdakê hazir dibin, di encamê ew nîqaşê ku tên kirin em her kes parekî xwe baş jê digirin, em hîn kûrtir em vê felsefê em nas dikin. Ne tenê di warî naskirinê de em nîqaşê xwe dikin, em ê çawa kanibin Yanî civakek wek civaka Kurd yan jî civaka Rojhilata Navîn yanî felsefa wek vê em ê ka em ê çawa kanibin tercîmeyî pratîkê kin yanî ev pir girîng e. Tenê ez nas bikim û li gel xwe bêlim bêwateyê wer em çawa kanibin daxin nav civakê. Yanî em hewl didin Em bibin kadroyê Akademiya Zanista Civakî ji bo em kanibin vê felsefê derbazî nav civakê kin. Em bi civaka him Kurd, him Ereb, him ew pêkhatiyê din ji ber ku bi rastî jî yanê jiyan li Rojhilata Navîn xetimiye. Tenê ev felsefa Rêber Apo Tenê kanibê li pêş civakê vekê. Ji bo bibe civakî azad, ji bo bibe civakî exlaqî, polîtîk, ji bo bibe civakî demokratîk. Ev em hacetî vê felsefê ne. Û ji xwarin û vexwarinê bêtir em hacetî vê felsefê ne. Demê em slogana bê serok jiyan nabe, em vê sloganê bilind dikin, ev tê manakê yanê bê felsefa serok jiyan nîne, jiyan tune. Ev felsefe ev jiyanê me re bîne, jiyana azad ancak di vê felsefê de em kanibin nas bikin yanî.